Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyiam thaij nees thaij nkauj hais dab neeg, nej leej twg muaj dab neeg muaj nkauj, nej muab tso nej tus YouTube tab sis mas tau nyiaj keeb qeeb na yom, nej tsis xav muab tso hauv no nej muab muag rau kuv los tau ne, hnub no kuv qhib yuav na yom. No mas kuv xav kom nej nkag siab hais tias nej cov nees tshiab tshiab nej ua live tshiab tshiab no na, nej tsis tau muab tso hauv YouTube dua los, thiab cov dab neeg uas nej los tshiab nej hais tau tshiab tshiab ntawd thiab, nej txhob mus nyiag lwm leej lwm tus li coj los tso na yom, coj los muag rau kuv na yom. Ntawm nej tus kheej tiag tiag na yom, nej thaij tiag tiag thiab nej hais dab neeg los nej hais tiag tiag, thiab nej ua neem ub no los nej tawm ntawm nej lub cim los tiag tiag, nej txhob mus nyiag lwm leej lwm tus li coj los na yom. Cov no mas kuv yuav tsis laib thiab na yom, muab tso mus ces nws tsis pham na yom. Muab tso rau kuv tus sponsor na nws yuav na yom, kuv muaj tus tij laug ntawd yuav na yom. Ces ntawm no yog kuv tus npawb na yom, yog tias nej muaj neem thiab muaj video los yog dab neeg tej ntawd nej xav muab muag na yom, nej xav muab muag los thiab nej tsis xav muab tso nej tus YouTube tau nyiaj keeb qeeb na yom, nej tham tau ces nej txhob txawm muab tso hov, nej muab xa tuaj rau kuv ces kuv li mam muab tus nqi rau nej na. Ib zaj no tus nqi zoo nkauj xwb os. Li ntawd na, peb los sib ntsib os.